ngasi langmargi kunga marini panba tang tara manga tha mapan lisingani kunga manga ingning thokaba numit asigi rasifal pijari mes rasifal anam tanba amadi akalaring singmana mangjabata thangba hakchang nungaiba watpa numit laibak phabana sel ojabadi phangani esa pakhang yoina ningba thungani thongni polam lei chini angangba brishi rasifal imung manunggi wa taba amadi thongna phudokpa yamna kanagani sading su hanthagani wanom thongnom kanagani apha apun naba kokchagani leisa pakhang yoina wangang siksillu thongni polam lei angoba sango mithun rasi gi phal harauba maipakpa thiba humba kanbana pangamdaba thabak pangba numitni mitomnadi kihangani mahu chawbadagi siksinba phai leisa pakhang yoina ningba mapa chagani thongni polam lei higo karka rasi phal miyamna yamna pamnaba maruma panga punba thabak sing mai pakna pangadaba numitni nolukpa haitrabadi naral kharadi mayeng tagani leisa pakhang yoina nungsibana chali thongni polam lei chini angangba singara sigi phal ningbadumak laina pangani misang khomba amadi asa chawbadagi thoina kanagani thongna phudoknadi angam athongna su yamna chanbigani leisa pakhang yoina laibak phagani thongni polam lei angauba kanya rasi phal pangamdaba thabak laina pangani phare khanba thabak singdudi mina takpa ngaidana pangba yarani aphapungi thabak ti yaurunu leisa pakhang yoina ningba thungani thongni polam lei higo tula rasi phal nangnaba singa loinaba kanagani asumbana mangoi narga manglomda changsillu nangbu ngambinaba leiroi hakchang su khingani mitomnadi tathi leisa pakhang yoina mari phagatkani thongni polam lei higo brishi rasi gi phal miyamna yamna phana sonaba sading hanthan bangamgani ningan nadabana pangamdaba thabak pangba numitni wanom thongnom di kanaroi leisa pakhang yoina nungsi mari di hena phai thongni polam lei higo dhanu rasi gi phal afaba mingchat kitang di phangjarani ngang thokpada mina taninglani nachananai mating su kanagani yenabadi hanagum mangani kauganu leisa pakhang yoina wakhal nungai jagani thongni polam lei higo makara sigi phal misang yamna hengatpa imung manung watana badi afaba mahi phangani khurau thanglamba pharani huran banadi hanagum achit akom yengli leisa pakhang yoina ningba thungani thongni polam lei higo kumara sigi phal hoya phaba matam mangani maruma panga sumari ipa pharoi mahu chawbana tathiba leigani yaka yengna chatlu kanaga su muknarunu leisa pakhang yoina labak phataba numitni thongni polam lei angauba sango minna rasigi phal nasak naran cheksin daba tawganu asawbana mangoinaganu maram khangdana khut chawba apang tagani sangsin khradi halanu nangi matam lakli leisa pakhang yoina yaka yengna chatlu thongni polam lei angauba siga loinana lojare ngasi phongba huyelan pausedagi khumjinjaba rasi phal mayam purong pu khurumjari